Hi guys. Hi guys. Ang pangit mo na. Ang pangit. Malaglag ka na. Daddy, hello. Pogi. Daddy. Hello, Daddy. Hello, Axel. Hello, Axel. Hello ka. Hi ka. Hi, Axel. Ay, hindi. Daddy na lang. Hello, Daddy. Hello, Daddy Axel. Mami and Axel. Kiss mo ko na. Sarap. Sarap. Thank you. Asan ang kiss ko? One more. Malaglag ka malaglag. First born son. Di pa tumutunog? Yung sa cup ilalagay. Saan ba tayong bumili ng ano dito rin? Depende siguro sa ano, kausap. Manager kasi yun. Here's your order. Daddy, wow! Daddy, thank you so much. Ano ba ito? Nagsiserve na to? Wait lang na. Oh. Ito na. Oh, mais na ba? Oh. Favorite mo yan, di ba? Hiningyan mo siya? Hindi. Ala! Yan, itong isa, nakalawit. Meron pa sa'yo. Copy oh. Wow! Thank you, Daddy. Yuck. Bakery, apartments, art.